بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. نعوذ بالله ربنا من فتنة المحيا والممات ومن عذاب القبر ومن عذاب النار. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, таханлера вай хьехам, иншааллахӀ, хир бу адамашна юкъахь даьржина долу доккхачу зуламах дуьйцуш, хӀун зулам ду аьлча, махкал леладар, зина леладар, Дала шена хьарам бина болчу некъаца, Дала хьарам дина, чӀагӀдина долуш долу хӀума, и леладар, цунна тӀаьхье муха хуьлу дуьйцуш, иншааллахӀ. Дуьйцур ду вай цунах лаьцна. АллахӀ Дала вай муха лардина оцу белхашха, къахкадар Дала оцу хӀуманах вай дӀа а къахкош. Масане стаг са даьккхина и зина бахьана долуш. Масане гергарло хадийна цо. Масане зуда йитина стаг, масане тайп, къонахий тайп сийсаз дина цара. Масане да юьхьӀаьржа хӀоттош, ваша юьхьӀаьржа хӀоттош, доккха хир долуш долу зулам ду иза. Зударшкара, стегаршкара. Вайна и зударшкара доьжча ира чохь хуьлу, и зударий лераме болу дера вайна гергахь, Далла гергахь, уьш бехке чӀогӀа болу дера. Стегаршкара доьжча изза ду иза Далла гергахь. Башхо яц стагера а, зудчуьнгара а зина доьжча, АллахӀна гергахь, къинойх дилча, шинне цхьабосса ду иза. Зуда лераме а хиларна, бехке чӀогӀа а хиларна, цуьнгара доьжча адамашна гергахь иза ирча а хуьлу, сийсаз а хуьлу иза. Амма стагера а доьжча АллахӀна гергахь, стагера, зудчуьнгара цхьабосса ду цуьнан къа. АллахӀ Дала вай лардойла оцу балхах, и лелош волчунна АллахӀ Дала пурба лойла, тоба дина тӀеверза, АллахӀ баккъала тоба къобалдеш ву, АллахӀ гечдеш ву. Оцу АллахӀ Дала шен сийдолу Къуръан чохь лардина вай, оцу зинан герга а ма хила шу. Иза герга хиларо оцу хӀумане вуьгу дера. Оцу шайтӀанна цуьнга вигарехь гӀулчаш йолу дера. ШайтӀанна оцу хӀуманга шен кхачо лууш долчу хӀумане кхачо гӀулчаш ю, цкъа вахьа хьо гал ца ваккхарх, оцу гӀулчаш санна цо тӀе а вуьгуш. Цуьнан гӀулчаш дуккха а ю, «فلا تتبعوا خطوات الشيطان». Оцу шайтӀанна гӀулчаш тӀехь ма даза шу, боху Дала. Яъни, цо хьо дӀавуьгуш хенахь, адамна хаа ца ло иза, цундела Дала хьарам дина долчун герга ца хилчхьана, цо шен гӀулчаш санна вуьгур вац стаг. АллахӀ Дала вай лардина цунах, хӀокху дийцарал тӀехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долчу, АллахӀ Дала Къуръан чу доссийна долчу. Кхул тӀаьхьа саг нислуш вацахь, дакъазваьлларг бен дакъазвер вац, нисвала лууш верг бен нислур вац. АллахӀ Дала боху Суратул АӀраф чохь, Къуръан чохь: «وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها». Цара олу, керста наха. Цара олу шайгара цхьа ирча дерг, вон дерг доьжча, зина дерг, кхидерг, ирча долу хӀума доьжча, цара олу: «وجدنا عليها آباءنا». Тхан дайша лелош дерг карийра тхуна оха лелош дерг. «والله أمرنا بها». Дала тхоьга омра дина ду иштта де. Тхан дайша лелош дерг цхьаъ харцахьа дацара, тхайн дай баханчу некъа тӀехь ду тхо, алара хьалха керста наха, аьлла, Дала Къуръан чу доссийна. ХӀара къематде даллалц доссийна ду АллахӀа Къуръан. Тахана бусалба ву бохуш дов деш болу нахана юкъахь и санна долу хӀума даьржча, массарна а Ӏам ду хӀара аят. Муха боху Дала, шаьш ирча дерг, Далла ца дезаш долу даккхий къинош шаьш деш болчу наха цара ала, тхан дайша а дора хӀара, тхан дайша диннарг деш тхо а ду-кх олу. АллахӀа тхоьга и де аьлла омра дина олу. АллахӀа тӀаккха хӀун боху: «قل إن الله لا يأمر بالفحشاء». Ахь дӀаала, я Мухьаммад, АллахӀ Дела боьха дерг, вон дерг леладе олуш омра деш вац цкъа а. АллахӀа омра дина дац иза. АллахӀа цхьа а вон долуш долу адаман вон хӀума цу тӀе хьехна а дац адам цкъа а. «أتقولون على الله ما لا تعلمون», боху Дала. Шайна хууш доцург олу аша АллахӀан тӀехь. АллахӀан тӀехь доцург дуьйцу аша. «قل أمر ربي بالقسط». Хьан Дала нийса дерг, бакъдерг де. Ша реза волу хӀума де ма аьлла: «وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون». АллахӀ Дала ма боху, аша шайн яххьаш яржаде хӀора маьждигехь АллахӀан ламаз дарца, Ӏибадат дарца, Цуьнга цӀена дин цӀандеш, АллахӀ цхьаъ варца кхайкха оцу АллахӀ Деле, «كما بدأكم», шу кхолла ма-кхоллара, «تعودون», юхадерзор ду шу. Яъни хӀора стаг Дала хьан ма-кхоллара лийр волуш ву, юхагӀаттор волуш ву. АллахӀ Дала вайна хьан хаийтина вай хьал. Тахана адамашна юкъахь, къаьсттина вайнахана юкъахь болуш болу лазам буьйцур бу вай. «وإذا فعلوا فاحشة، وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها». Шаьш ирча дерг, вон дерг дичахь, тхан дайша лелийнарг дара хӀара, тхан дай баханчу тӀехь тхо дӀагӀур ду, Дала тхоьга де аьлларг ду олура цара, аьлла Дала боху. Дала къематде даллалц хьан хаам беш ву вай? Хьан хоуьйтуш ву вай? Тахана вайна юккъахь дац и тайпа къамел. Тахана мича хӀуманца башхо ю Дала хӀокхахь вай бохуш долчун, ирча долуш долу хӀума дичахь? Зударий идбар, зударий до, цхьа хӀун ду ца, вай дайша лелийна Ӏадаташ ду бохуш, хӀинца а керла-керла юккъе а дохуш хӀуманаш дац.